radio voice. Cek testing 1 2 3. Ini kayak siaran radio ini berarti ya. Kayak radio. Cek testing. Sebenarnya ini juga bisa di efeknya ini nggak pakai efek ini. Kita cukup pakai EQ juga bisa. Oh, oke. Misal seperti ini. Kita pakai EQ aja. Caranya gampang, kita tinggal cut low-nya sama high-nya. Kemudian naikin ini. Ya, ini kayak mid-nya, radio ya. Kayak radio cek lawas nih. testing. Kemudian kita cari frekuensi sekitar mungkin 1000 atau 2000-an. Biasanya saya pakai di frekuensi 1000. Oh, 1000 sampai 1500, jadi suaranya seperti ini. oke. Cek testing, kemudian kita kompres maksimal, terus gainnya dimaksimalin. Nah, seperti ini. Noise. Ada noise kresek-kresek, suara radio seperti itu. Iya. Kurang lebih seperti itu ya. Nah, kita kembalikan ke settingan sebelumnya. Radio tempo dulu itu. Betul sekali.